The Morning Show. Nos ta switch tema un rato. Algun ta bon. Djabièrnè siman pasá tabata Dia Internashonal Anti Droga. Nos a menshoná bo esaki un rato den Morning Show. Tambe nos ta tin bishita di esnan di FADA ku konhuntamente ku si mi no ta hera Muscles and Lungs y FMAA. No, si ta FMAA, berdad. Bishita di Will di FMAA ku a korda nos esaki. Nos tin un caminata pa riba di brug Sí. y awe nos tin fada. Ken nos tin awe gas? Fada. Sí, awe nos tin fada. Eh. Despues di e Dia Internacional aki Anti-Droga, nos tin full un siman ku nan ta dedikando na konsientisá nos i duna nos hopi mas informashon tokante djesaki. Sí, kòrda ku nos a anunsiá esaki mas trempan i si bo tin kualkier pregunta abo komo mayor bo ke sa un tiki mas over di e asuntu aki droga, manda nos bo message, bo pregunta via e 594 6757. 594 6757. Sí. Feliz dia. Feliz dia. Kon ta Bon bai? dia. Kon e nomber ta? Sobela. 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 Kon bai Sobela? Bon danki. Sobela, konta nos un tiki uh, kiko tur ta going on pa loke ta e, e asunto di droga akinan na Aruba. Nos tin Bo tin, kiko ta e ultimo tendensianan? Tin algun droga ku a kuminsá bira mas popular den ultimo aña? E uso ta un un grupo di di muchanan mas yòn? Kiko asina ta importante pa nos sa? Ya, nos tin asina hopi informashon. Nos por kuminsá na ya e gru e droganan ku ta kom voor. En prinsipio nan no a kambia masha hopi mes. Nan tin e marihuana ku ta ei konstantemente. Ku as bo por bisa ku el a kuminsá bira mas hopi den e sentido ku ya, si nos bai wak bou di e hobennan el a kuminsá bira manera ku nos komo komunidat ta kuminsá permitié. Ke men antes ora bo ta pasa riba kaya anto bo ta sinti e holó bo ta bisa hey kiko holó malo e ta òf ki bo sta hasi òf bo ta hasi un remarke. Awendia bo ta haya ku e hendenan ta pasa nan ta haya e holó manera oh ya un par di muchanan a òf un par di hende ta dal nan koe nan si. Ke men eigenlijk nos ta dunando e entrada haciele mas ja, no, le, no legal, pasobra nos na Hulanda gedoogd. Ja. Dus un gedoogbeleid ku nos ta permitiendo e eigenlijk ku aki poko dia nos no ta mustra ku ta un molester mas pa nos. Nos ta manera, oh ja, zij nan ta bezig ta, kinan ta haciendo? Ah, zij nan ta bezig ta haciendo. Bo tin e, e droganan ku ta bin eigenlijk seasonal nos ta yama nan, ku men depende e temporada ku tin. Bo ta haya por ehempel temporada di carnaval, ku ta haya e uso di e ecstasy. Den e forma di molly slash molly. Ta mas halto. Dus esei ta baha atrobe. Esei por ehempel awor aki nan bo ta haya temporada di festivalnan ku e ta bole subi atrobe. Dus e ta depende tambe di ki sorto di festival tin, ki sorto di aktividat tini, ki sorto di musika. Por ehempel tin sierto festivalnan ku Kokaina ta mas in. Mi ta bisa ki tipo di músika, pero mi ta kere ku hopi di nos efo no sa ki tipo esei ta. Dus e ta, e ta seasonal, pero e marihuana si ta ei konstantemente. Henter aña. Si. Ok. I tambe boso ta haya, boso ta haya yamada, mane loke mi por a komprende, boso ta haya hopi yamada di mayornan. Si. Toch? Ora nos ta sali afó asina kinan, ya, hopi bia Tin bia bo ta haña di hóbennan tambe, pero masha tiki mes. So hóbennan ta eigenlijk aserká nos mas lihé ora ku nos ta na skolnan òf ora nos ta na gruponan di hóben, nan ta gewoon aserká nos di biaha. Òf bo ta haña nos hóbennan tambe ku ta bisa, ah oké, esei ta juffrouw Sabella, mane ku mas sali mi ta haña un Facebook request. Anto asina nan ta komuniká ku nos tambe. Dus esei ta lokual ku nos ta e ta bira mas personal e oranan, pero den e sentido ku pa mi e ta. Bo tin bo haya un un ma duna bo un konfiansa einan ku bo ta disidí di aserká mi di e forma einan i mi ta alou e. Dus mi sa ku ta un si ta un problema lo mi dun'é un kontesta asina einan via un private message. Bo so ta haya mayornan tambe ku ta aserká boso puntrando ku preguntanan? Sí. Over di dus e manera ku nan yunan ta aktuando? Sí. Mane mane mi bisa awor ei tabata tin tin kasonan mayor ta yama. Naturalmente nos no sa kinan nombernan ta, pasobra nan ta confidencial. Tur hende ta keda Anonimo. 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 Ok. E mayor a geef aan cu si su yu a bay sali, el a yega cas dor di tres ora di marduga, su yu a bay pafó, el a cuminsa haci cura limpi, su yu tin hopi energia, ora cu el a caba el a bin paden, cuminsa yuda su mama haci e cas limpi y no tin fin di drumi. Ok. Y e mama ke men, esey no ta algo di costumber, esey No no ta ta algo normal. normal, e ta something wrong. Pero hey, wak el a yuda bo, el a hasi kura limpi. Indro. El a yuda bo hasi kura limpi, pero mi ta kere ta ku algo ku no ta bon pa su sistema. Pasobra si ta algo ku ta duna bo energia, naturalmente ta bai forsa bo kurason, e ta bai forsa e bloedsomloop den bo sistema. Dus e ora bo ta bai haya ta splika e mayor, ah, posiblemente e ta ta bou influensia di tal ki. Por tabata un energy drink tambe. Por ta la bebe energy drink di mas, pero mi no ta kere tog den extreme einan pasobra e mama bisa ta ta hasi hopi hyper, e ta tin e moveshon ta manera too much, so e mama ta tene esei, dus el a bisa e por ta ta un opshon, pero uiteindelijk tog el a saka esei tambe afó. Anto bo ta explika si e por ta tal kos, e por si e bai buska por ehèmpel den su kamber kiko e por topa kuné. Dus bo ta duna e opshonnan di kon nan por zita reit. Anto wi bia nos ta bisa si nan no ta kom uit, nos ta invitá nan pa pasa serka nos ya ku un afsprak. Nos tin e maletanan di muestra ku nos ta sinta mustra nan e ora nan asina tal droga ta zita reit. Pasobra hopi di e mayornan no tin niun idea. Dus ku ta nan ta topa algu den e kashi di su yu, nan ta bisa, ah, si esaki ta un chekónan nobo ku tin eifonan, pero nan mes no sa de ke se trata. Esaki mi ta kere ta hopi bia paso ku nan mes, nan mayornan mes no a Papia ku nan over di droga. Dus asina e ta keda pasa over ku e e bo yama e ignorancia of e no di no sa kiko ta going on. Dus e ta keda pasa ku Mi ta kere mas bien pasobra den mi nos mama no a bisa cultura mi tampoco no no sa. E no ta juist ignorancia pero ta mas bien un tabu. Dus cierto cosa nos no ta papia di dje. Pasobra nos a bai hopi mas aleu tambe ku no ta droga so pero por ehempel Abuso sexual, alcoholismo den famia, cu hopi biaha ta bisa esey a pasa mucho, no bisa esey pasobra e ta un berguensa, wak pa nos bisiña no haya sa, pasobra ful Aruba ta haya sa, nos no ta papia ter over. Caminda ora segun bo ta crece, hopi hende ka bira na grandi awor ki nan ta bisa hey, pero tempo ke cosnan ta pasa cu mi, e cosnan no ta algo bon. Dus awor ki nan a nan ta keda cu trauma pasobra nan no ta tin mag di papia over di dje, nos no ta papia over di esey. Pero mi ta kere como mayor tambe si bo no ta mucho aware of bo no sa mi ke men kiko Bo no kiko bo no kiko por. kiko bo ta bai conversa ku bo yu. Mi ta Correcto. bisa Ban di pone di un ehempel di mi mi un kas por Ban pone bo ehempel. sa. No, Ban pone wak, ban wak. ban ban pone si mayornan sa. Pero ban pone e mayornan si no sa kon ta zit eruit. No, bo tin Séptico. bo tin mayornan ku por ehempel no sa. Mi ta konta un storia di mi na mi mi un kas por ehempel mi mama a lanta di un ambiente ku Den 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 su epoca nada dje con ki no tata conoci at all entonces di chikito semper nan ta bisa bo sa kidó bo ta mi haña sa cu bo ta droga bo ta semper bo sa e waarschuwingnan pero mi mama no tata sa te cu un dia sorry ta un tiki pret cu nos a bay vakantie na Hulanda anto el a bay drenta di un tienda cumpra algun cos souvenir anto el a bisti un t-shirt anto mi a keda wak pero mi no a bisa nada y despues di un ora mi di mama bo sa ki bo tin bisti e di cu mi no ta un mata cu flor mi di mama esey ta un blachi marihuana anto el a Flip pasobra e no tabata sa ku esei ta un blachi marihuana. Anto asina el a bin haya sa, anto el a bira algu ku mas open ku nos a kuminsá papia di dje. Anto el kuminsá puntra kon e ta hole, kon e ta zita reit, kon. Pero mi ta kere tambe antes e hendenan lo ta mane si nan ta hacia mes bo no sa. Skondí. E ta skondí ke me e no ta mane awor ki nan free for all e ta e fonan nos tur sa di dje. Anto ya antes awor ki nan nos tin teknologia asina avansa. Pues om te bisa eerlijk, ami mes ta wak marihuana prome biaha ora mi a bai studia na Hulanda. Dus esei ta algo hopi erg, mi tabata tin diesnuebe aña, ke men. Hopi laat. Hopi laat eigenlijk, pasobra asina mes hende por a, e por a presenta den mi bida ku un hende por a ofrece mi ku mi a hasi uso di dje prome ku mi a haña sa kiko e ta. Nan por a ofrece bo di un kuminda anto bo no sa mes kiko ta kome. Exactamente, ora mi a yega Hulanda hende ta bisa, ah esaki ta space cake, kiko esei ta? Chocolate. Dus, si, mi no tabata sa nada, nada, dus mi tabata. Bai ki tende si ku na bin skol na bisa bo usa droga ta malo e ta kome bo celnan di bo brains anto stay away. Pero again bo ta haya hopi hende ku ta ku sa e motibu ku pakiko dus pakiko no pero hopi mayor ta bisa bo ey no usa droga that's it nan no ta splika e mucha dikon kiko ta Kiko ta e konan ku por bai malu si bo ta usa e droga? Nan djis bisa bo no usa droga. E ora bo ta bai bo so bo ta haya diferente tambe bo ta bai dus los for di e parti di droga bo ta bai haya e diferente tipo di mayornan of opvoeding ku tin. Bo tin esun autoritario dus ami ta bisa bo esei asina e tantu bo no tin nada di bisa bek. Bo tin esun ku ta nos ta share dus mi ta bo mayor pero bo nos por papia di tur kos. Bo tin bo input ami tambe ta bisa bo kiko ta. Dikon? Pakiko? Dus bo ta haya e parti hopi ainda kinan tambe. Dus e tei tu kaminda eigenlijk. Dus si bo ta bisa bo mayor bisa bo, oké, ma bisa bo just no hasi anto kla no puntra. E tei ainda. Pero asina bo no ta edukando e mucha. Pero den nan mente esei ta nan manera di eduká pasobra anan tambe a wòrdu eduká asina einan. Anto por ta toevallig ku nan el a bai bon, pero nan no ta komprondé ku e. Tempo ta cambiando, Correcto. Cu cos ta cambia, cu bo mester cambia bo manera tambe di educa en principio. Awor ban bisa, por ehempel, un mayor cu ta scuchando nos, cu no sa mucho, anto e ta bisa, "Bo sa kico, mi ta bay yama algun amistadnan, mi ta bay cera un grupo, anto wak si nos por haya un lezing y haya sa un tiki mas y por wak di cerca con e droganan ki ta ziet eruit, con kico ta e sintomanan di un persona pa nan tur ta bon informa." Esaki ta posibel? Si. Intencion sowieso ta awor kinan cu nos a cuminsa cu pa nos enfoca, pone focus hopi mas riba e mayornan tambe. Paso e hobennan sa hopi. Nos conoce bisa cu nan no sa pasobra nan sa. Pero e mayornan eigenlijk pa sa con por ta coe ta zita right pa nan por tin con mas control na cas, pa nan tene mas den control. Si ta asina, si. Nos ta habri semper. Nan por yama nos semper na 582 3 biaha 9 of 583 9610. Nan por puntra pa mi persona mes of nan ta haya un di mi otro coleganan. Nos por bin bo cas of na bo ta bisa bo ta na un centro di bario of bo ta un club Por social. Organisa un charla, un Nos por camina. Organisa un charla y nos ta bin camina bo ta of bo por hasta bin cerca nos. Hopi bon. Mi tin un pregunta di un oyente. Kiko, e kier sa kiko fada ta pensa over di marihuana medicinal. Ja, e mes a bisa marihuana medicinal, nos no tin nada contra di dje, pasobra e ta algo cu nan ta bezig ta trahando ariba dje, no ta tur caminda e ta cla ainda. Tin diferente remedinan cu ta dus el a ke lo wordo traha, ke tin diferente caba eyfonan, pero nan no ta full approved ainda pa wordo usa. Cu nan ta bisa, "Ok, bo ta bin bisa mi, mi tin reuma, tuma esaki." Pero bo tin e marihuana cu ta wordo consumi den vloei cu tabaco. Dus esey locual cu nan ta usa pa get high. Anto nos ta bisa semper, bo no ta bay usa remedi si bo no ta malo. Dus mi no ta bay lanta me in ta bisa, "Awe mi ta bay bebe dos paracetamol just in case cu mi haya un dolor mi haya un cabes." Dolor cabes. Dus e marihuana medicinal ta puramente si bo ta haye como receta si bo ta malo di, dus bo ta sufri di tal malesa. Si, y no ta un cos di un dia pa otro tampoco. No. Mescos cu tur otro sorto di remedi, e tin su proceso. Dus e tin cu wordo, aunke cu bo ta haya hopi biaha, pasobra mi mes ta wak Discovery, bo ta wak National Geographic, bo tin diferente canalnan cu hende ta bisa cu nan ta tin tumor, nan a us'e. Then again, no den e forma cu e ta conoci eyfo cu e ta wordo huma, pero den un otro Mas tanto e forma. Oil. Den e Ese oil. Extract. Of den e vaporized. Cu despues di tempo cu nan bay doctor back, el a mustra cu el a cura e malesa. Pero no sa cu e fonan pa prueba esey, no ta un hende so tin cu pasa den dje. Nan tin cu haci test bou di por ta den 900 di mil cu a nan ta bewijs cu el a cura pa e por bira full completamente legal den E sentido e ta bay ei, no. Dura su tempo tambe pa nan haci estudio. Tin kere mas cu claro nan ke evita tambe cu wordo usa como un excuse pa hinkele den un sistema of bo sa un diario cu ta bisa, "Ah, ok, no, si e ta usando pasobra e ta malo, entonces e ta padece di tal enfermedad." Entonces pa evita cu nan Pero then again, bo tin cu bay doctor pa nan haci e estudionan necesario pa wak en berdad cu bo ta malo di tal, bo ta sufriendo di tal malesa of cu mester haci uso di dje cu bo por hayele como receta pa bira medicinal. Alright. Duidelijk. Duidelijk. Sigur pa cualkier mayor cu ta scuchando, just bo informacion, bo contact info un biaha mas, unda nan por contacto? Mi nomber ta Sabella Solognier, mi ta trahador preventivo na Fundacion Antidroga Aruba. Personan pabou di brug, nos ta situa na Dakota, Campanastraat 5. Esey ta keda mas specific na unda? Ora bo ta drenta Dakota, zeg maar bo ta bay direccion di bien Koiman Nobo, dus bo drenta pasa dilanti Pacifico Dakota. Wanneer bo pasa Pacifico, bo ta konta di tres kaya na bo man links. Nos ta na bo man rechts e prome gebouw. Nos ta banda di e misa Shete Dia Adventista. Alright. Ah, ok. Anto na San Nicolas tambe nos tin, nos ta einan awor kinan tres biaha pa siman, djaluna, djaranson i djabièrnè, parti merdia, dus parti atardi, den YMCA San Nicolas.